Sore ini kita akan cek kondisi motor sebelum dipakai buat vlog kantor besok hari Senin. Nah, starter aman nih, kita cek starter karena biar bisa nyala ya kan. Nah, ini kita akan cek rem. Ya, rem itu aman. Sok yang baru empuk mendul-mendul nih teman-teman. Ini penting buat digajlukan. Nah, sen nyala, lampu nyala, speedometer nyala. Nah, di sini penting banget buat digunakan teman-teman karena buat belok kiri, belok kanan itu menggunakan sen, dan speedometer itu mengukur kecepatan kita. Nah, jadi nggak boleh ngebut-ngebut banget ya di jalanan Jakarta karena itu bahaya gitu. Nah, terus kita besok akan mulai ngevlog nih dari rumah ke kantor itu berapa lama dan makanannya apa aja sih yang dilewatin. Semua normal dan kita besok bisa beraksi. Thank you.